wish you the very best but by then we don't take it for granted. Amang'ana ayio akwana noboene aye Isaac ong'achere because aba nabanto aba tokoraa. Amang'ana ayio ateba igoro ye rero ntagete mbatebie oboene bwa Nyasaye buna omwana oino mwachorete kobatumikia ase ecounty government because ntacheti kobatebia naende mbabori monsabere ntogoikerania ebinto ebi. Igo ntagete kobatebia oboene iga ase amatuko abo Nyasaye. Buna ecounty yaito teri kogenda buya, ecounty yaito yasarekire. Igo naende ntagete kobatebia oboria bokorokwa oboene bwa ng'o? Ecounty yaito tobwate ebudget ya 13.8 billion Kenya shillings, lakini korwa twasoete office yaerire bono one and a half years lakini we are not expending chibesa chia ecounty. Mwarora control of budget otoretire chiripoti isato, quarter one report, 9 months report na one year report. Ne chiripoti echio onsi pi ase chicounty 47 chia Kenya, Kisii county nere esiegete. Gaki iga ecounty embuya ekoragwa gaki? Bono omanyete nabo torache atonya koba play pi yaani iga amo bwa kende nkegenderete gosongo matari. Na ne chicontractor bakorete emeremo baberire zaidi ya omwaka oyomo mbanya goakanwa abande bakure abande basakoirwe ne esababu batari goakanwa tari ng'a nemeremo batakorete emeremo mbakorete gento ki eke bakorete. Gekore chipati chi program chinde ne chipara chire bono igaa echirochekaine na amaiso. Naende epara chipara ere nari Kiru, epara eria ere Riobara, epara ere Kiango. Yaani chicontractor chiarwari chiachire. Bono egento eke eke omweshimiwa abe bagakwana, yaani omogabana amake decision single handedly, amanye goteba ng'a ase ecounty engima korwa ase yabete korwa Magenche mpaka Bogetutu ng'a ne chicontractor kianda chioka chigokora chipara. Chicontractor kianda, econtractor eyemo econstituency engima, buna bono tore bomochoge barabwo igaa, econtractor eyemo egende ekore egasi Magenche, Eiche bokimonge, egende bombaba, egende boochi, kandi agocha gokora magenche ogoika boochi, embura yakora egento kende, yature. Omo MC oria achake goitwa ng'a tamanyeti okora emeremo, lakini amagoso naye amonto ki eyo? Omogabana. And that is what Mheshimiwa Bibao was talking about. We have raised it, we have said it is not good, Abande rero ogochia gokwana oraonyorane nobanto botuko bagogwakana nomoro, ase barabwo tokoreti gento ki'eke, na tabia eyio intwe bosongo ntwakorete gento ki'eke kiarengeo. Yaani natagokwana igo, igo rende mokoigwa nainche nagotoirwe omotwe, momanye ase omotwe okore gento ki'eke. Yabasa ase amasikani amanene, Father onani pastor one.